Atu proteje ema ho defisiénsia no labarik sira husi abuzu seksuál, Timor-Leste Police Development Program hamutuk ho Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, UNICEF, ho PRADET, fasilita treinamentu ba Polísia Nasionál Timor-Leste no BPU sira. Atividade treinamentu ne'e hala'o iha salaun treinamentu Sentru Formasaun Polísia Comoro, segunda ne'e. Iha diskursu Segundu Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Polísia Mateus Fernandes hateten, programa ne'e hanesan intervista hodi proteje labarik no foin-sa'e sira. Nia dehan treinamentu ne'e importante atu polísia sira bele hatene an, halo sira-nia an tomak, oinsá mak bele hasoru labarik sira. Programa ida-ne'e oferese tanba iha inisiativa entre TLPDP, UNICEF, MSSI, PNTL no apoiu husi Sentru Dezenvolvimentu no Aprendizajen Polísia. Nune'e mós Vise-Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Signi Chandrawati Verdial dehan, ema sivíl sei halo servisu maka'as hodi apoiu sira iha prosesu investigasaun nia laran. Efigénia da Costa, STL News.